Remedinan genériko ta remedinan ku ta kontené e mesun supstansia aktivo ku e remedi ku nos ta yama e spesialidat, spesialité. Nos ta bon pa nos realisá ku remedinan ta konsistí di e komponente aktivo i tambe komponentenan ku no ta aktivo. Komponentenan ku no ta aktivo ta den mas mayoria, komponentenan ku ta aktivo ta ménos i ta lokual ku remedinan genériko ta ta eigenlijk ku nan ta kontené e mesun komponente ku un spesialiteit ta kontené. Remedinan genériko ta traha mesun kos i mesun efektivo ku remedinan di spesialiteit. Akinan na Aruba nos ta hasi uso di remedinan ku ta wòrdu kontrolá, ku ta wòrdu aprobá dor di instansianan na Europa komo tambe na Merka. Solamente e remedinan aki tin e derecho pa subi riba e merkado akinan na Aruba. E momento ku un remedi genériko wòrdu aprobá na Hulanda òf na Europa òf na Merka, e remedi aki tin e oportunidat pa drenta e merkado aki tambe i outomátikamente ta kai bou e kontrol, e mekanismonan di kontrol na Merka òf na Europa. Sí, remedinan di remedinan genériko ta tin e mesun komponente aktivo ku e remedi di marka i komo tal nan ta mesun efektivo. Mi ta kalkulá ku kualke kompania ku trese remedi genériko riba merkado ta sòrg ku su produkto ta mas barata ku e spesialiteit, asina ku e por haya un parti di e merkado. Pero esei no ta kita afó ku e kalidat mester ta mesun bon. E ta yuda nos baha e gasto, e ta mesun efectivo y e ta pone nos ta un tiki mas consciente di e gastonan cu nos tin den salubridad, unda cu cada bia nos tin cu ta usa e placa mas eficiente y eficaz posibel.